Ade. Eh? Natampeki kepala. Mambela lu pale rokko babe ni. Mambela, eh? Iyo. Ade, ade, ade. Wah, susi tongan mati to mati, oh. Ini kita tau, eh. Ya? Jago tenggara kata tau. Iyo, memang. Persis. Persis. Oke, kita oto, guys. Ya, oke, kita kembali ke Borong. Hati-hati. Apa? Apa likuat nih? Matimu. Weh, bisa kira kasih tuka. Kamu ndete? Ah? Eh? Eh, ben, ben, Pak Pendeta. Ben, Pak Pendeta tu kandena. Oke, baik. Oke, baik. Kita kembali ke Borong dalam rangkaian kegiatan menjemput patung almarhum Kakek Jerry. Kita jemput dari Tondon. La sule mokanni ullokkon lalangki, tibaliki pa'gulingangki. La kikua rokko te tangngana tondok, pakapanna rokko te lipu daenan. Ra'paka, ra'paka tu kipatorro, passakke kisiturusan. Ra'paka, ra'paka na to tumampa rara'ta, passakkena to kumombong bulawanta, te dao Puang tallu sangbua bannang la urrindingi pala'komi inde daenan padang di Tondon, la ungkulambu tarunokomi inde ma'lipu mangka ditarik. La masakkekomi daenan padang di Tondon, la madarindingkomi kamu inde taruk bulawanna to diponene', digente' to dipodane, to dipola ate lambunna, to alloangina to attu pura dipeboko. La masakkekomi situru' kadanna nene', la madarindingkomi sipangalola bisaranna to dipotau bunga'. La langngangkomi matua induk kamu inde daenan padang di Tondon, la endekkomi kamu ma'banu karurungan kamu to unno'ko'i inde tondok dipatuo balo' daenan tumbo pulau. Belanna milo'bang-lo'bangangkan sidi' mipalempe sangpiakangkan inde kami taruk bulawanna padang di Nanggala, lolosu kandaurena nene' diponene' rare, tongina digente' to dipoda tu baine. Kumua inang randanna toda te kipolambanan, inang biringna ri ia toda te kiola tu me'pa lomban dao te tondok tipassare gayang daenan tumbo pulau. Oke, Om. Mari kita mana aman. Iya, iya. Puji Tuhan. raka ia? Padolo itu tedong, oh. Tedong, padolo itu tedong. Padolo ri mati itu tedong. Padolo ri tu tedong mati na mane to tau. Tabe'. Kita ambil satu jalur saja, satu jalur. Sekali lagi, kita terus di jalur kiri. Kita terus berada di jalur kiri. Tolong perhatikan jalur kiri. Ayo, jalan, jalan. Kita tetap berada di jalur kiri. Ya. Tetap di jalur kiri, tabe'. Ya. Doi la dolo untuk acara apa? Untuk acara pemakaman atau Rambu Solo'? Kita tetap berada di jalur kiri. Tabe' lako kamu to kendeng tau mata siman lako to digente' lotong ulu iamoto sanda rangka'na. Belanna la kiola pa ia toda inde biringna, la kipolambanan pa ia toda inde randanna lalan. La kiola pa inde kami to sangke'deran, la kipolambananna inde kami to sangtiangkaran. La kiola la umpana'tapi ia toda inde kalandona sangka', la kipolambanana ia toda la umpatume'pai inde layukna lamba' palelean. Kikua ma'kulambu tarunokanni messiman rokko esungan makaraengmi kamu mintu' sola nasang. Rokkokanni ma'rindingi pala'. Inde kami to annan karopi'na, to nalili'i misa' ba'bana tiumba' lu lan mai padang di Nanggala. Kamu te lolang dao te kuli'na padang, nasambo langi' narande tana kalua'. Kumua da'mi tiramban-ramban tu mengka, da'mi li'pang tu me'pa dao te kuli'na padang. Anta silo'bangan-lo'bangan pasidi', anta sipalempe-lempe sangpia kampa. Podo randanna la kiola, podo biringna kipolalan. Anta pada masakke lumingka dao te kuli'na padang. Anta pada madarinding tu me'pa dao te lipu ditarik. Denno upa' mipoupa', paraya mipoparaya, ke tang tiramban tua'mi, ke tang li'pang siai parayammi. La rampokomi situang kamasakkean lako pantan pentutuammi, la tu'tunkomi sibalayan kamararindingan lako pantan pempatuammi. Anna dio pato tadollo ata'mi, dio to rombe au'mi. Ammi tontong nasaladan sukaran alukna To Tumampa rara'ta. Ammi ra'dan nakambi'i passakkena To Kumombong bulaanta te dao Puang tallu sangbua bannang. Te dao Puang tontong ditingara tuka' ra'dan dimantalu langngan te dao Puang. Dipentemanni sukaran alukna ra'dan dipellalundunni te mai sangka' passabinanta. Baik, tedong tu la napadolo te pa tana, mengerti? Tedong to ngalambuk jadi polisi, tedong to ngalambuk namanya di Toto, supaya reben di Toto. Sanna to. Oh, ndo kale. Siman parande pangale. Ole tabe' bara kala. Miandole siman lamba pauga. Nalle ilan te padang male pongopi. Indalle tondok batu tungkasaga. Innale dana tiramban tua. Amile dana lipa paraya. Amile belanna inde tolumo. Umballe unnolai te tondok, oko mile ullomban te daena. Amile rokko kamarindingi pa ala ale diongo ma'kulambu taru. Unole podo randanna kio. Olale biringina ki polamba. Anale kiola tu mengkasa. Angka ila yugulamba na palele. Ale kita matondok male. Pongole daedan kita namba. Alo ole mesimangkan rokko dae. Nammile duka ambale lan te tammuan dalo tonggo. Ulule pangalisuan toke. Inde tau matale pakapannaki messi. Iman rokko te tammuan karamba. Aule pangalisuan tekana. Aele pangkuna bonde matu. Uale lan te padang tuo ba. Alo ole digente pasanate. Dongole tammuan tauke. Ambale bolu pagantiana. Iannale la kiola patondok. Ogo mile kilombang padaena. Amile podo biringina kio. O lale podo randanna kite. Tele kiola atuhu mengkasa. Angkale tu mete situru'a. Adale inde kami tonangga. Ya lale ito annang karopi. Inade nalilimi sababa. Nale to dibagi banua dito. O kele to matondo diami. Innile dito ke ilan datu bai. Idede tarkuturiang na datu mua. Ya nele to dipola te lambu. Unnale to dipolondong sau. Unnale to attu pura dile. Endule pangalolloanna dipone, kedele to dipodatu mua. Adele pongpata tungkasanga. Adele. Daenan padang di tallung lipu sitingayo, tondok dipasare gayang daenan kalebu batu lapparan. La sule mokan lalangki tiwaliki pa'gulingangki. Kikurrean toda sumanga' kiandekan kipole sangapia kangkan. Angki ola irandanna ia toda to tondokmi kitete ia toda biringna to daenammi. Kipolambanan ia toda to daenammi. Ilan te pasa' bolu tungkasanganna, kipolambanan situang ma'kulambu taruno, kitete sibalayan ma'kulambu penaa. La kibalikkanni situang passakkena Puang ri Matua. La sulekanni situru' kaboro' to tumampata. Kamu padang di tallung lipu to nanai tu nannang pasa'na bolu. Podo ra'pak-ra'pak ia toda la ussaladan komi, madarinding ia toda la undendeang komi anna matua induk ia toda pasa'na bolu anna banu karurungan ia toda te mai tammuanna tau kamban pangalisuanna ia toda karambau ma'songgo bisara. Nanai duka ia toda ma'lisu sarongna te mai ma'bonde matua. La kulambi' omo inde padang di tondon, la kudete' inde daenan tumbuku lau'. Tama taissarrika tau tae' kata pelelei. Koe mambela na disammo toyang na dipelelemo. Mambela ia toda anna diissan lako lu lelean uran. Koe dipegarente tiallingi lako lu randanna langi'. Kumua daenan padang di tondon daenan tumbuku lau'. Pangalolloanna to dipodatu muane pangarenne-renneanna ia toda to dipola te lambunna. To dipodatu muane ilan te lepongan bulan to attu pura dipelendu' to dipolondong sauman ilan te tana matari' allo to attu mangka taolai. Iamo ia to dato dipodatu muane dilando lalanni duka allo angina dilangka pa'taunanni to attu pura dipelendu'. Belanna to sitaranak kamu kadan nene', to sisaladan kamu bisara to dolo di to tau bunga'. To unnallonni komi kada nene', to untuladenni komi kamu bisaranna to dolo dipotodolo ia mipara'. Bannang asiranna balayan sikarende'na anna dilando lalanni duka lu lan mai padang di Sarira dilangka pa'taunanni ilan mai pata' padang to allo angina. Koe, malemi ia to da nene' diponene'. Te mai to dolo tapotau bunga' to allo angina. Iamo sia nene' Ne' Malo tungka sanganna. Male ia to da umpatirimbaka pessoeananna. Koe, tindaka Sarira naola miang kilaan napolalan. Rampo ia to da sau' padang di Sarira tutun ia to da to lau' pata' padang. Diomi ia to da te mai pada londongna lepongan bulan to dipodatu muanena gontingna pandan matari allo. To kada balo' bisara misa bumanna. Unnala ia to da panda dipamaroson sisola basse dipamatua tana. Ia dukamo panda sitontongan langi'. Tonna sangkala pandamo ia to da te mai to pada tindo. Koe, tonna sanga basse te mai to sanga tinti pangngimpi. Ditananmi ia to da bassena nene' tanga marapo diosokomi ia to da tanga malayu. Koe, ditanana sitontongan langi' ilan te lepongan bulanne. Diosok ia to da anna tanga malayu sipamatua tana ilan te daenan pandan matari allo. Marampa'mi ia to da te lepongan bulan madarindingmi ia to da inde pandan matari allo. Nariwa bassena nene' nasaladanna ia to da te mai sangkala pandana to dipotau bunga'. Pariwa tannunmi ia to da inde kadanna nene' esungo pataranakmi ia bisaranna to dolo dipotodolo. Koe! Tontongmi ia to da diallonni mamma' ra'dan ia to da dituladenni matindo. Diallonni mamma' lu dao mai banuanna nene' dituladenni matindo lu dao mai tongkonanna to dolota. Diallonni mamma' situru' aluk matua langi'. Dituladenni matindo ia to da sipangalola sangka' dipamatua tana. Apa ko belanna susimo ia to da te kulla' pura tapelendu'. Lan te allo mangka ia to da taolai angga mairi'. To kumua mentamami ia to da lepongan bulan te mai to mabusa matanna tu'tunmi tama pandan matari allo te mai to ma'kalungkung bassi. Koe, mentama ia to da sitaranaka aluk masero pindan tu ia to da tama te pandan matari allo sisaladan ia to da luntara makaranginna to tumampa rara'ta te dao Puang tallu sangbua bannang. Iamo digente' aluk pengkalossoran sangka' mabasse bunawa. Iamo ia to da aluk dinai untimba Lumba-burana kasalamaran ra'dan ia to dadi siok lumpa-lumpana kamadarian. Anna posalama'i ia to da te mai tallu etengna koe, napomadarinningi te mai tallu bulinna, naposalama'mi ia to da te mai lotong ulun, napomadarinningi ia to da te mai to kenden tau mata. Koe, naposalama'mi ia to da te daenan, napomadarinningi ia to da te lipu ditarik ilan te lepongan bulan. Kasalamaran maimpunmo ia to da dipadiomo pala' angga mairi'. Koe, la pariwa tannunmo kasalamaran ilan Puangta Yesu Kristus digente' bisara mentolino, mendemme' di kapadanganna digente' Juru Salama' Yesu Kristus tungkasanganna. Makambammi ia to da aluk tapoaluk, manimpa'mi ia to da sangka' taposangka'. Makambammi ia to da aluk pengkalossoran. Manimpa'mi ia to da te mai sangka' kasalamaran digente' aluk kasaranian. Apa inang la tongtong duka ia to da la tatundan to mamma'ra'dan ia to da la taruyang to matindo te mai. Ada'na nene' taponene' situru' aluk masero pindan. Tontong ia to da la taruyang to matindo. Te mai sangka'na to dolo dipotau bunga' tu inang mangkamo ia to da diosok bulu ala' natanan tallang nene' taponene' lu dao mai Puang Matua to allo angina. Belanna pariwa tannun duka ia to da ada'na nene', esungu pataranaka ia to da sangka'na to dolo tapotau bunga'. Pariwa tannun duka ia to da aluk sipamatua langi'. Esungu pataranaka duka ia to da sangka' sipamatua tana digente' kandian nene'. Tontong duka ia to da natimba burana nene' taponene' nasiok lumpa-lumpana to dolo dipotau bunga'. To kumua inang la tang la pa'de ia to da rupanna te mai sangka'na nene'. Inang la tontong ia to da la tapasombo te mai sangka'na to dolo dipotau bunga'. Inang la diangkaran ia to da ada'na nene', inang ra'dan ia to patume'pa sangka'na to dolo tapotodolo. La tapatume'pa ia to da ada'na nene' situru' aluk pengkalossoran. La tapatume'pa ia to da sangka'na to dolo tapotodolo. Sitinaya luntara makaraenginna to kumombong bulaanta. Belanna ke dipasitinaya ia to da aluk pengkalossoran langnganni ia to da di. Inang la ra'dan ia to da kaboro'na te dao to kumombong bulaanta. La tontong pariwa tannun diongo te urrundunan bulo, tongo te untete malangan sangka'na to dipotau bunga'. Kumua anna tume'pa marampa' ia to da te inde ada'na nene' tu tapatunannang allo totemo. Kumua anna tume'pa ia to da situru' katorayanta inde sangka' taposangka' dao te lepongan bulan. La tume'pa situru' kakinawanna to tumampa rara'ta. La dibaenan sipangalola bisara matontongan. Kumua anna pariwa tannun ia to da aluk masero pindan diongo te alukna Kalambunan kulla' esung pataranak ia to nasangka' mabase bulaan dio mate sangkalambunan allo. La tongo duka ia toda lao kapayan-payananna. Inde kasalamaran lu dao mai Puang Matua lako te mai anakna dadian. La ra'dan ia toda la maleso. Inde pa'kaboro'na Puang tallu sangbua bannang lako te mai bongsuna kianakan. Belanna inde ada'na nene', inde sangka'na to dolo tapotau bunga'. Diangkaran ia toda situru' aluk masero pindan, dibaenan ia toda sipanglola sangka' mabase bulaan. Tenmi ia toda la ta'ando sola nasang, ra'danmi ia toda pengkara'panta angga mairi'. Kumua, koe, Puang e, Puang e, Puang e. Puang ate dao unnisungi ma'loko batunna, dao ma'loti'-loti'na. Koe, la mipopa'sahuran tama sore-sore mamasemi tama padang di Nanggala. La susi ia toda to sarambu sikore pa'kaboro'mi tama padang toannan karopi'na. Kumua anna tasiki umbone-bone ia toda pa'kaboro'mi ilan daenan to nalili' misa' ba'bana. Anna tontong unnala kada balo te mai to ma'rapu tallang. Anna ra'dan ia toda unnandekan bisara misa' bubanna te mai to ma'kaponan ao'. Tontong matua induk ia toda inde ada'na nene', ra'dan banu karurunganna inde sangka'na to dipotau bunga'. Belanna tasik umbone-bone mamasemi. Te dao Puang tallu sangbua bannang tontong ia toda ussakka'i inde lipu daenan padang di Nanggala. La tumepa marampa'mo ia toda sangka'na rampe matampu' ilan padang di Nanggala. Koe, la dibaenan ia toda situru' kamasakkean sangka'na nene' ilan daenan toannan karopi'na to nalili' misa' ba'bana. Kua tang la napoli pangra ia toda burana padang ilan te padang di Tondon, tang la napotirambar-rambar ia toda lumpa-lumpana pa'panaungan padang di Nanggala. Belanna ke tatiro-tiroi duka tungka tapata'pai mata. Koe, marassanmo ia toda tallu etengna, mukkunmo ia toda te mai tallu bulinna. Sikambi' sakke malino diong uma ma'kambuno lumu'. Iamira pole bannang seranna balayan sikarende'na. Umpatitengkai inde ada'na nene', umpatumepa inde sangka'na to dolo dipotau bunga'. Anta tontong ia toda mangando langngan Puang di Matua, ra'dan mentuara rokko esungan makaranginna te dao Puang tallu sangbua bannang. Kumua la masakke duka ia toda te mai burana padang, la madarindingi duka ia toda te mai lumpa-lumpana pa'panaungan. Koe, la masakke duka ia toda inde tallu lolona, la madarindingi duka inde a'pa' tauninna. La sakke ilan padang di Nanggala, la madarindingi ilan te padang di Tondon. La masakke ilan padang atoannan karopi'na, la madarinding ilan to daenan nalili' misa' ba'bana. La masakke te mai to ma'rapu tallang, la mada te mai to ma'kaponan ao'. Belanna marassanmo ia to dala umpasakka' batang kalena sola tondon to batangna. Kumua ke nalambi' ia toda to allo mangka ditoding rongko', ke nadete'i ia toda te kulla' mangka diembong bulaan kada balo' diong ma'balaran ampa'. Kumua la rampo tongkon la unnisung. Ia toda untongkonni allo leko'na te kulla' sumulena inde ambe' pessompoan. Ke dilambi' marampa'i lako ke tadete' pole oi. Situru' te mai allo mangka ditanda balo' te mai kulla' buda ditoding rongko'. Kumua marassan te mai to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Umpasakka' batang kalena sisola tondon to batangna dio pantan pentutuan lipu sanda kalua'. La napasakka' ia toda batang kalena dio tadallo ata'na situru' kadanna nene'. La napasakka' sisola tondon to batangna nariwa sukaran alukna Puang ri Matua. Kumua anna dako' ke dako' ke talambi'i pole opi. To allo pura ditanda balo' to kulla' maimpun ditoding rongko'. La rampo te mai to ma'rapu tallang, la tu'tun te mai to ma'kaponan ao'. Koe, la ke'de' lu dio mai pentutuanna. La tume'pa lu dio mai ronto' rombe ao'na. La ke'de' situru' passakkena Puang, la tume'pa sipanglola kaboro' to tumampata. Kumua belanna inang mambela lalan la naola dako' ke dako'. Koe. La lumingka ia toda tang titodo lentek. La tume'pa ia toda tang tiesso kambutu'. Anna tu'tun tama padang di Nanggala situru' lindo masakke. Anna rampo marampa' tama te padang atoannan karopi'na nalili' misa' ba'bana tiumba situang lindo masakke. La titu'tun tama tongkonan borong situang kamarampasan. La tidukun tama lu ba'ba dipasang tinti rante kalua' situru' paraya sanda. Kumua den sia upa' tapoupa' paraya tapoparaya. Koe, ilan te patiran sangka' tu marassanmo tume'pa ra'danmo ia toda tume'pa situru' ada'na nene'. Mukkunmo ia toda dibaenan situru' sangka'na to dolo dipotau bunga'. Inde ada'na nene', inde sangka'na to dipotau bunga' dipana'ta situru' aluk masero pindan sipanglola sangka' mabase bulaan. Kumua la tontong dukaki' la mangando langngan Puang ri Matua te dao Puang tallu sangbua bannang. La napamambela ia toda Puang Matua, la napasitoyangangki' ia toda te dao to kumombong bulawanta. La napasikambelaki' ia toda te mai mareko rembasan ke. La napasikalangka'ki' kita toda te mai to ma'dua takin to ma'selle'pa to mali. Kumua anna masero pindanna ia toda inde ada'na nene' anna mabase bulaan ia toda inde sangka'na to dipotau bunga'. La masero pindan ia to date mai lu ba'ba disali sangka', la mabasse bana ia to date mai tarampak ditandi penanda bisara. Koe, la masero pindan ia to date lipu ditarik. La mabasse bulaan ia to date mai daenan tumpo pulau, la masero pindan ia to date mai kombongan. La mabasse bulaan ia to date mai to sangadunduan pindan. La masero pindan ia to date mai anakanna dadian, la mabasse bulaan ia to date bongosuna kianakan. La masero pindan la umpana'ta'i inde ada'na nene', la mabasse bulaan la umpatume'pai inde sangka'na kalambunan kulla' belanna nariwa tannun ia to da aluk masero pindan. Nasarande kaeran ia to da sangka' mabasse bulaan menggaronto' ilan Yesu Karistu tungka sanganda. Hei, to nanggalae. Sulemokanni ulluk kallalangki, tibaliki mokan ullu'pi bayo-bayoki. Sulemokanni ia to da untammui inde solon-solonna te ambe'. Inde sulle-sullena pessompoan bendan tau-tau nangka. Sulemokan lumokko lalangki, tibaliki pa'gulingangki. Koe, ia to da to attu pura kipelendu' tongki ke'de' padang di Nanggala. Tongki bendan tongkonan ri Borong ilan te karopi'na Kawasa. Bendangkanni situru' kapassambayangan, tunannangkanni kami sipangalola kapangandoan. Koe, bendangkan kami nariwa kada nene', tunannangkanni nasarande kaeran bisaranna to dolo kipotau bunga'. Angki ke'de' lu lan mai tongkonan padang di Nanggala ilan daenan tongkonan di Borong. Koe, ke'de'kanni unnola lalan. Situru'kanni passakkena Puang sipanglolokan kaboro' to tumampata. Angki ullendu'i inde pabanganna padang atoannan karopi'na, angki tassu' lu lan mai pentutuanna to nalilli' misa' ba'bana. Angki lammi ia to da to daenan padang di Tondok. Koe, kidete' to lau daenan padang di Passaregang. Koe, mari'pi ia to da te mai to sanda rangka'na unnisungi padang di Tondon. Koe, madarinding ia to da te mai tallu lolona, te mai a'pa' tauninna to lau daenan padang tumbo pulau. Tongki olai to da tondokna, kilombanni ia to da to daenanna. Masakke padang to Tondon tongki olai, madarinding daenanna sia nene' diponene' tongki lombanni. Tongki lombanmo padang ri Tondon, tongki olai to da to daenanna to dipodatu muane. Angki tassu' lu lan mai babanganna padang di Tondon, angki dete' ia to da tondok to lau padang di Passaregang, tallung lipu sitingayo. Koe, messimangkan ia to da rokko sulengkarara'na te mai tonnisungi padang tumbo pulau. Memmatuara'kan rokko esungan makaraengna te mai barana' kalando ia barana' tontong ia to da ditingara lu langngan to lau padang sitingayo. Angki ma'ku Lambu penaa rokko esunganna tammuanna tau kamban. Angki ma'kulambu taruno rokko palisu rara'na te mai kasitammuanna karambau ma'songgo bisara to lau upadang di bolu. Madarindingi padang di Tallunglipu tongkiolai to biringna, masakke padang sitingayo tongkiolai to randanna. Madarindingi padang di bolu tongkilombanni toda to biringna. Masakke pasa'na tedong tongkiolai to randanna to alloangina. Tongki tibaliki lulo mai padang ri Tallunglipu, tongki ungkoliki lalangki lulo mai pasa'na tedong to lau utammuanna tau kamban. Angki lambi' dukapi ia toda padang di Tondon, angki suleipi ia to daenan tumbuk, kitoleomi ia toda kilomban tondokna, kitoleomi ia toda kipolalan to daenanna. Kipolalan angki masakke, kipotete angki madarinding. Koe tongki kolik komo lalangki, angki sule ullopi bayo-bayoki, angki tama inde babanganna padang di Nanggala. Angki tumbuku-buku tama te pentutuanna to annan karopi'na. Wee, inang mamase to Puang sisola to tumampata. Inang mamase to nene', inang ma'pakaboro' ia toda te to dolota. Belanna tongki tidukummo ia toda tama te padang di Nanggala, tu'tungkan tama te pentutuanna to annan karopi'na, nalili' misa' ba'bana. Koe, sulekanni kami masakke, tibalikkan kami madarinding. Sule ia toda masakke inde to kenden tau mata, tibalik madarinding ia toda inde to sandarangka'na. Sule masakke inde anakanna dadian, tibalik ia toda madarinding te mai bongsuna kianakan. Sule ia toda masakke tu'tun tama te padang ri Nanggala inde karambau ma'bulo aluk, tibalik ia toda masakke inde tedong ma'songgo bisara digente' kanae ma'amba kasosok. Koe, sattu-sattu mora duka anna dilambi' ia toda inde banuanna to diparongre to matindo, to dipaturu-turu to mamma' padao tananan samba. Koe, la malemokanni mati' situru' passakkena Puang. Tume'pamokanni mati' sipangalola kaboro' to tumampata. La malemokan mati', la sitinaya kada nene', la tibalikmokan mati' sule tama inde luba'ba disali sangka' ilan tongkonan borong situru' sangka'na nene' taponene'. To kumua mekutana-tanai mani ba'tengna nene', meosiki tanda saunganmi ia toda te mai to dolo tapotau bunga apa kapanna. Mekutana londongi ia toda mani te mai to diparore, to matindo pa ia toda dao osokan pentiongananna. To kumua anna masai-saira ia toda male, koe anna mela-melara ia toda anna tang sule pa ullukko lalanna. Koe Mipegarente, mipetedi, mipedeallingimo kamu, nene' kipo, nene' ambe' pessompoan, te dipaturu-turu to mamma', to diparo're to matindo pa'dao banua nene'na. Mipegarente, mipediallingimo kumua sulemo ia toda inde anakanna dadian, tibalikmo ia toda te bongsuna kianakan. Mipegarente, mipediallingimo kamu kumua sulemo inde te mai sile to barra'mi. Tibalikmo inde te mai silu' sitangkemoyangmi, sulemo ia toda te mai mimi' kandauremi, tibalikmo toda inde lan to mimi'mi. La sule tama te tondok. La kitu'tun tama te daenan. La rampo tama luba'ba disali sangka', la kitu'tun tama tarampak ditandi penanda bisara. La titu'tun tama sisola inde tau-tau nangka'. Koe la rampo marampa' ia toda tama tarampak ditandi penanda bisara sisola te mai tedong ma'bulo aluk, te mai karambau ma'songgo bisara. La titu'tun tama te luba'ba disali sangka', la tidukun tama te tarampak ditandi penanda bisara. Situru' te mai ada' tapoada' sipangalola, inde sangka' taposangka'. Koe la titu'tun ia toda situru' alukna rampe matampu'. La tidukun ia toda sisola sangka'na kalambunan kulla'. Koe taue, taue, taue. Ke mupegarente mupediallingi duka kumua anna kumanassaka-nassakara toda te tondok, anna kumaluku-luku ia te pangleon. Kumua anna mematu-matura toda te daenan, anna kumaluntu-luntura ia toda inde toannang karopi'na nalili' misa' ba'bana. Belanna kumaluntu-luntu kiola untete malangan sangka'na nene'. Kumanassak-nassak ia toda kipolambanan umbaenan sangka'na to dolo dipotau bunga'. Kumaluntu kami kiola, kiola umpotete kalandona sangka' kipolambanan umpotete sapurandanan, kipotete langngan sarrinan bone-bone. Belanna inang mamase ia toda te dao Puang ri Matua, inang ma'pakaboro' toda te dao Puang tallu sangapua bannang. Anna tontongmi ia toda membua balo' langngan ia toda membua paraya passakkena Puang ri Matua lako inde ambe' pessompoan. Payan doka ia toda mamasena to kumombong bulawanta lako te mai anakanna dadian to bongosuna kianakan. Koe sombo ia toda rupanna tasik umbone-bone pa'kaboro'na lako te mai lan to mimi'na inde to dipaturu-turu to mamma' apa ia toda diparongre to matindo. Iami pole bannang seranna balayan sikarende'na. Anna kumalugu-lugu te tondok, anna kumanassaka te pangleon. Kumalugu-lugu dinai umpati'i inde sangka'na nene', kumanassaka dinai umbaenanni inde ada'na to dolo dipotau bunga'. Koe! Kumanassak ia toda anna dipedealling lako lu lelean uran Gumalubu-lubu ia to da'anna dipegarente lako lu randanna langi'. Kumanassaka dipegarente lako lu randanna langi', gumalubu-lubu ia to da dipedialling lako lu lelean uran belanna. Inang to unnola ia to da rante kalua', to umpolambanan ia to da tandung sea-sea. Umpabendan ia to da aluk ma'lalongo-lalongo ilan te padang di Nanggala. Umpatunannang ia to da sangka' ma'kasea-sea ilan te daenan tuannan karopi'na nalili' misa' pa'padang. Diongo te lu ba'ba disali sangka' pakapanna, diongo te tarampak ditandi penanda bisara. La rokkomokanni pangalisuanna inde lu ba'ba disali sangka' diong esunganna te tarampak ditandi penanda bisara. Koe, lo'bang-lo'bangankan sidi' palempe sangapia kangkan podo randanna kiola, podo biringinna kitete. La kiola palendu' mati', la kipolambanan rokko te rarukna pandagi bolong. Ya, maju, maju. Maju, terus. Terus. Terus, terus. Terus, terus. La kiola la umpatorro madatui inde tau-tau nangka la umpaunnisungu makaraengi. Inde diposolon-solonna tonna mararre-rarrena ambe', tonna turku pa ia to da inde pessompoan. Kubarasi kome. Tu'tun marampa'mi ia to da tama te lu ba'ba disali sangka'. Tidukun polean parayami ia to da rokko te tarampak ditandi penanda bisara. La takuamo kita angga mairi' ten la tapau-pau kita to kenden tau mata. Koe! Kurre, kurre, kurre sumanga'na langngan Puang ri Matua sampa todingi paraenna rekke to tu mamparara'ta. Belanna pandarananna ia to da Puang ri Matua kaboro'na to tu mamparara'ta anta tu'tun situang lindo masakke anta tidukun sibawayan paraya sanda. Paraya sanda lako kamu sola nasang umpasakka'i sitetena inde patiran sanda. La mentiolan ya, Mei. Magasa kake. Tabe, ya te, tamu-tamu dari masa dalam, tamu dipake. Yo, yo, yo. Lepas, awas kaki kalau naik. Ya. Bisa dilepas alas kaki. Lepas sandal. Asal jangan lepas celana. Oh. Para, la ani tu limang nende itu. La rapa' e lako. La, yo. Pamit. Oh. Sampai di Tongkonan Borong, pemirsa. Masih anu. Dende mereka itu ya? Oh. Anu le. Dende ninanna le. Oke. Oh, sambil ada apa? Oh, tale. Oke. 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 Mantap. Kita sudah tiba dengan selamat di Tongkonan Borong kembali. Oke. Ya. Oke, baik. Oke, baik. Iya. Lain dia itu. Nah, dende ninan lipan ni kenapa mah? Kasih dekat situ. Mundur kena. Alah, alah. Dia mau ke maju ke depan. Biar nih. Oke, weh. Anak atau cucu ini ya? Anak ya? Ah? Oke. Oke. Persis opa. Iya, betul. Ini mirip sekali, pemirsa. Mirip sekali aslinya. Mirip orangnya lah. Hah? Memang mama, iya. Proses pembuatannya? Ya, saya yang mulai dari ambil kayu sampai. Oh, iya, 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 iya. Kita yang pikir-pikir loh. Di mana diambil kayunya ini ya? Bukan, tapi dari Mangkutana. Oh, dari Mangkutana. Mana mau dipikul, sedangkan lintas provinsi. 10 orang angkat kayunya dulu itu ndak bisa ini. Ndak bisa bergerak. Siapa tahu. Jadi jauh-jauhnya memang kayunya. Iya, iya, iya. Pendek jual na itu. Iya. Masih ada begitu kena di pesarapan. Iya, kinang susi. Nenek Jerry di garagan. Iya. Ah, Mira. Ini tindene anu lo. Kalau mau di video nanti kita video. Sudah mi anu, sudah mi anu. Erik. Ini kita sudah tiba kembali di lokasi di Borong, Tongkonan Borong. Dan saat ini sedang berlangsung perlandakan untuk konsumsi makan siang. Apa tuh? Oke, bosku, kata-kata hari ini. Oke, mantap. Adakah yang bisa dirarang? Ada ini yang mau dirarang ini, bosku. Mau kah? Oke, baik. Kita kembali ke Tongkonan Borong. Sudah bisa. La susi kapatete. Lumayan jauh perjalanan hari ini. Selamat siang, Om. Bisa kata pele no te baba langan anu sama marotta kate, pada tu bagian dekorasi. Nah, kalau malina sama pona sia kita sola salah tiri pokoknya ya te kebersihan nanti tak bersihan na. Yo. Kata-kata hari ini. Manasu maraka pokon, Tanta? Sementara, tak ada. Sementara di Bara. Anna masih maro. Anna masih maro. Masih maro, nah, mau lu dinasu mapira? Buda. Ada yang sudah dimasak. Ada. Oh. Yang baru bikin. Barangkali ada 200 liter. Dikua mbe la manasu muto la suli manna dikande na. Oh, pada mai dulu dapur nanti sore. Sitammu kini na dikua pe madidi. Oh, iya. Oh, na. Kami mah tuh janji siapa na manasu? Wah, wah, wah. Dinasu mo ya do. Oke, baik. Oke, baik. Kita sisa menunggu. Yo, oke, baik. Ini. Oke, baik. Cantik, kue. Apa? Babi, mana babi? Mana babi? Hah? Mana? Mana? Iya. Ira-ira tutuk tanta. Woi, busan te. Oh, sangat ya. Oke, baik. Ini kita sudah di Borong kembali. Lumayan jauh perjalanan kita hari ini. Kita dari Borong tadi kembali ke Borong lagi. Seperti itu. Iya, dari Borong kembali ke Borong. Tolong, Mbak. Ya, sementara mau dikelola lan kandena lamba'. Iya. Anna manasu pia namane merapat lamba'. Ena tapa na manasu, tapa na merapat lamba'. Terus to, guys. Luar biasa. Perjalanan kita lumayan jauh dan kita kembali ke Borong. Apa perlu dipogau' to ke mangka ki kumande? Sileng. Mau tumbari, Pak, tutuk. Anu te. Rasa apa? Kena anu pangiru-pangiru memang orang andalan pi keras. Satu kali timbin lima kali masak. Iya. Iya mo te nasanga. Iya. Mangura satu kali timmi. Lima kali masak. Lima kali masak. Toh? Jadi la kucoba-coba mantong orang ya. Oke. Iya. Karena tikurung lindomi te berarti. Berapa? Ah, tongan lu. Ah, tongan. Pen lima lu masak kana. Masak. Pen pitu masak. Tana pen lima mana? Bisa kia sarapan dulu te. Tamane lanjut. Iya. Halo, selamat siang menjelang sore, Pak Pin. Selamat siang, bosku. Kita sudah tiba kembali. Jumpa kembali. Iya. Apa lagi namanya nih? Di MMTV, Pak Pin. MMTV ya, jumpa lagi nih. Kita jumpa lagi. Halo pemirsa di mana pun berada. Oke. Sehat selalu MMTV. Terima kasih, Pak. Ya, sehat selalu. Tuhan berkati. Selalu mendokumentasikan momen-momen yang sangat penting, termasuk budaya-budaya Toraja. Selamat sekali lagi. Terima kasih, Pak Pen. Tuhan berkati. Amin. Bersama keluarga. Woi. Woi, den to jantungan de tu, Mas. Hah? Taja. Taja na jantungan tu, Mas. Tara. Mantap. Maput. Woi, Maput. Bore ini to sirari. Woi. Ah, gimana? Iya, dekat, pagi-pagi di kota jalan-jalan. Bersama Oma Tobalu dan ya, keluarga. Ini istri almarhum. Iya. Tobalu. Tobalu, iya. Dinamakan Tobalu kalau melaksanakan prosesi adat suami. Saleko memasuki halaman. Wah, ada temannya di sana. Itu sedang menunggu. Silakan mani. Tasia. Eh? Tajar kana mabur rute lau dua. Tara. Oh, iyo. Iyo. Wih, ada temannya, guys. Ya. Ini aslinya. Ah, ini aslinya, itu di atas patungnya. Iya, Le. Iya. Iya. Ya, kita kemarin den, Tasya. Tasya. Oke. Yo, ya, kemarin bantu bayar. Mantap. Kapan acara adu kerbaunya, bosku? Pira nomi nama persilakan toh? Masih yang le? Dua bongi ya? Kulupa mi jadwal ini, saya ndak terlalu perhatikan mi antara besok dan lusa. Bela istirahat ki dolo te pemirsa, ko apa ta lanjut. Kita sudah tiba di Borong. Di tongkonan Borong kembali. Mane petasan. Jago itu. Ya, pesan nih. Nah, lo duka to anu, kalelo to. Mate. Sama karen. Iya. Nah, pokoknya do kare tu tomat bene kalelo. Kami dari kua, kami hanya dari kua variasi to. Ya. Hah? Jatah kemarin? Belum pi miambil jatah kemarin, Le? Oh. Jadi yang kemarin. Campur kira. Iya. Sarapan dulu, Pak. Selamat siang, Komandan. Bagus mentong itu jaringanmu. Oh, iya kah? Jaringan apa? Jaringan apa dulu, Pak? Jaringan live ini. Oh iya, terima kasih, Komandan. Kaki Jerry. Sudah sampai di Borong. Apa te balian? Balian te, guys. Una tare berarti bos ti, te emang tiro ti bos, oh. Sehat-sehat siar kah? Oke. Oke, terima kasih. Kita coba-coba jalan-jalan ke bagian dapur ini, guys. Mana mereka pokon, Tanta? Mbak Susi. Te bang, mi aja mi ko sementara. Oh. Rupanya ada dari orang Kare dulu. Iya, iya. Kita ketemu lagi di sini. Ya, siapa yang pukul ini? Sakit giginya. Uben do. Sakit giginya, kasihan. Wih, kasih obat itu. Wah. Wih. Kita kembali ke Borong. Saat ini kebersamaan indo-indo sedang mapokon. Yo, hati-hati juga kalau indo-indo. Mapokon, Le. Maaf, Tanta. Nah, aman bang ria. Iyo. Sedang mapokon ini. Beras ketan. Umbai manasu tinde, umbai bisa dikande tinde, Tanta. Apa? Oh. Kopi bisa. Oh, kopi itu bisa tidur. Oh, iya, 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 iya. Kopi apa? Daripada kene. Kopi raka, kopi, ya, kopi. Kopi Toraja. Oh, sementara pa digaraga tu pokon. Di masiang ri kita bisa kande pokon, pemirsa. Tae' totemo. Mane sementara digaraga. Iya. Dia mau itu cara nanggaraga pokon. Iya, ya dipakai nang to mai, dipori. Oh, guys. Iya. Oh, bagian pur-purian to, guys. Manggaraga pokon. Iya, oke, baik. Iya. Iya, oke. Mantap. Mantap memang indo-indo Nanggala. Luar biasa kebersamaan, selalu kompak. Di, iya. Mapa ri? Anna, apa rina? Oh. Oke, baik. Ibu-ibu PKK. Adakah juga ambe'-ambe' PKK? Mantap. Susi pale te cara nanggaraga pokon le. Inang jago tuturaya. Oh, mantap. Kasih anti nyeri, anti nyeri. Abangku berkatoran nampui pedampi padi isi. Tae. Apa manna ri mempui? Anu, padi hati. Oh. Oke, baik. Halo. Om, kapan datang, Om? Kemarin. Maksudku kemarin dari mana? Dari Nabire. Oh, Nabire. Sama siapa ke sini? Sekeluarga kah atau? Tidak. Oh, oke. Mantap. Anu kah ini? Nenek. Oh, nenek. Oh, iya, iya. Oh, betul, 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 betul. Iya, oke. Kapan acaranya Mapasilaga? Kapan udah kerbau, Om? Lusa kapan? Lusa lah, lusa. Oh, lusa. Besok dan lusa lah ya. Oke, antara besok dan lusa. Kulupa-lupa mi juga jadwalnya nih, pemirsa. Jadi, mohon maaf lahir dan batin. Apa pernah tamar le? Ambil istirahat ki dolo te, guys, karena boyo duka maki terlalu jauh perjalanan dari Borong kembali lagi ke Borong saat ini. Anak cucu ya? Iya. Cucu. Cicit, cucu cicit. Almarhum. Oh, baru tiba kapang ini le, istirahat. Seperti itu suasana saat ini di Borong. Oh, itu ibu. Dicari. Oh? Iya, iya. Mungkin anu nih. Oh, iya, itu ibunya. Hai, oh, hai. Kenapa? Apa kejadian di sini, Kak? Apa kejadian? Sudah masak sayur. Oh. Wah, itu berteman di, guys. Iya, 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 guys. Sebentar dimasak. Iya. Mantap. Iya, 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 iya. Ini sudah, ini sudah. Oke, baik. Iya, iya, iya. Halo. Halo. Ini cucu atau cicit? Ah, keluarga? Saya cucunya. Oh, cucunya. Oh. Ini cicit? Bukan. Oh, bukan. Orang tua. Ah, mantap. Aduh, aduh, aduh. Sur, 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 sur. Oma, sule makan, Oma. Mangka mukiala tu patungna Opa. Mitiro siamo, Oma? Natiro mo, Oma. Oh, iya. Iya, susi bang Opa. Iya, susi bang Opa. Tidak ada bedanya. Tidak ada bedanya, mirip sekali. Mirip sekali. Iya, mantap. Padahal dibikin di Tondon, di Toraja juga. Iya, iya, iya. Oke. Seperti itu. Awas lari kerbaunya. Mereka satu di tengah, ya, begini, satu di sini. Ya, begitu, baru satu di tengah-tengah begini. Ya, ini satu bikin, begini. Terserah, sabar dulu. Oh, cepat. Halo, lihat sini, dua, tiga. Dua, tiga. Sabar, sabar, sabar. Dua, tiga. Oke, baik. Ini cucu cicit almarhum. Wah, naik yang itu boleh tidak? Luar biasa. Hah? Naik yang di atas. Boleh, boleh. Kalau berani. Tapi harus ada pawangnya yang pegang. Jangan kalau tidak ada pawangnya. Nanti bagaimana? Oke, baik. Kita jeda dulu, pemirsa. Kita akan kembali nanti untuk acara selanjutnya. Terima kasih dan selamat siang.